Ṣfiya, nik ra illi sala tawuri n tsrt ar kunna ca. Ɛlliɣ tffuɣt s wila ka g imazmz n tɣri. Lɛilm a inna, infeɛ ar bdda. Max zayad lla illi ur tkmmlt tiɣri nnm, ad tgt kra n tṭbibt, neɣ ad tsawrt d lmxzn. Ufant yad willi kmmlnin tiɣri nsn isggwasn ayad. Nekk a inna, lliɣ ka ssnɣ ad aqraɣ ar ttaraɣ, yuda iyi. Trakka yamẓ baba tiwriqin llant rit nns, ra nddu s tmazirt, nzdaɣ gis, nfl uqri lmdint d ifguggan s ẓẓaẓat nns. Awa kmmin a illi Ḥenna, ad d yawi Ṛebbi ma ɣ illa lxir. Hada akk lxir s ixf nns. Ɛla slamt nnk. Ad km isllm Ṛebbi. Ha tiwriqin llant rit ujadnt. Ɣil sin mnnaw iyyirn ar d iskr rappel. Ar aɣ nilm ad tlkm lmanḍar tamazirt. Hada akk ttkrim lli tskr nnaqaba ixddamn, gan t id ɣ zzurnan. Ass lliɣ lkmx 60 usggwas ɣ tudrt inu. D 18 usggwas n twuri, d nniḍal d imaɣn f izrfan uxddam. Ar km id yaɣ a illi, tssɣrt mas kullu ɣ innan. Hiya ra nrḥl a baba s tmazirt. Iɣ tujadnt iguya nnunt? Imma tigmmi nɣ is tujad, tkmml. Tigmmi nɣ tmazirt ini tkmml, sawlx nn ɣass as iddr. Iddr? Mani iddr? Iddr, gmas llah n ɛmmi m. Nttan a ikllf s lbni n tgmmi nɣ, acku iga ṭṭacrun, ig lɛuḍu uḍwar. السلام عليكم الحاج. Iddr, truḥeḍ? Mani kan iga ssuq. Tamaxir tbark Allah, ifa Ṛebbi lxir a lḥaj. Yan dari imikk n lemḍarat. Han lmeqḍit lli f iyi-twṣṣit ɣ ṭṭmubil. Berka. Nɛam a lḥaj. Zayd f lmeqḍit ann ɣ tgemmi. Tbalakt, tizi nna ɣ k-ḥtajjaɣ, hatan ansi k-azneɣ. Waxxa a lḥaj. Imma is tekkit ljamaɛa, ma ittmussun, ma d-izaydn, ma d-iggran? Wala a lḥaj, ffuɣ kcem ɣikelli bedda. Awa, ad as ur tmaṭalt. Hati qerrbent lintixabat, ixṣṣa ad k-ẓran middn, ar tn-tseqsat ma ixṣṣan, is illa kra ma n-teqḍu. Ma d asn zad tessugrt a lḥaj, ula ma ar d asn teqḍut. Ɛad la ak yawal, taḍsa ugayyu icuɣḍ. Imma ar ma tskart ɣar ugayyu-nk? Ɣikann nit ad skreɣ a lḥaj. Ar teffuɣ ar kecmeɣ, sliɣ id iɣra Ɛumar bu tilibutik s tilifun. Tilifun yak ur d lmuḥami? Uhu, gma-k Lḥusayn. Gma Lḥusayn? Yak labas? Uhu labas a lḥaj. Is ika iseqsa ɣ tgemmi is tkemmel. Inna-yi rad d-rḥeln, iɣ nn kullu maṭlen, ɣid s imalas. Laxbar ɛadlnin ad a Idder. Ma s zzat nnit? Ɣaylli illan a lḥaj. Awa, ssujad-iyi leḥsabat n kullu ma tumẓt i iqaridn. Ssujad-iyi leḥsabat n lbunat d lfakturat n sselɛat. Hati rad tn-ḥtijjiɣ iɣ d-yucka. Yak lfakturat d lbunat ɣikelli s nenna? Ɣikelli s nenna a lḥaj, kulci yujad. Zɣ lfaktura n lḥdid d ssima d umlal, ar lbun n sselk d umsmar. Iɛdel, waxyart, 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 waxyart. Laxbar ɛadlnin ad a Idder. Wa Zannuba! Nɛam a lalla. Zayd a illi amẓ lmeqḍit n dar Berka. Waxxa a lalla, ɣila. Berka? Nɛam a Zannuba. Ma iga lxir ad d-tiwit? Sskeṛ d watay d zzit. Cuf, cuf. Ma iga ɣayad? Win mahan, ṭif iẓẓad lfani d uẓru. Ẓriɣ k tigira-yad tesgut ukan tirezzifin. Is d iskid ira unfl a Berka? Uhu ya Zannuba. Riɣ leḥlal, nekk riɣ-kem i zzman. Iɣ ira Ṛebbi d iɣ trit. Iɣ riɣ? Max Xmk igiɣ tt i ugayyu-nu, a yi-tsigel dar ugayyu-nu. Minza, baba-m d-inna amya-k a tn-irḥem Ṛebbi. Is kmmi d ka issenker lḥaǧ ad as-ixelleṣ Ṛebbi. Tgit tigigilt zud nekki. Igigil ayt ahl tigigilt, tannu teqbilt. Berka. Nɛam a Zennuba. Ufiɣ-k-in a yiwis n midden. Yak id-s wawal. Sker ɣikka. Zennuba? Wa Zennuba! Nɛam a lalla. Manza kma ta? Hayin. Balak a wa balak. Awk a Bucawk. Ṣfiya? Ṣfiya. Nɛam a inna. Nn-ik ra yelli kkes-d ṭṭlamṭan tesmnuḍt-tent, tarat-tent-id. Waxxa a inna, waxxa. Yamna, aywa, is ad tḥeyyalemt? Ma ifessusen hati niwi-t gis. Sdadr-d lmaryu d. Kma ta ihdu Ṛebbi a Yamna. Ra nawi ɣar ɣaylli ɣinn ur illan. Tllaja, tilifizyun, d kra ma ifessusen. Amma lfrac d irukut n lkuzina. Tugt iɣenjawen n wuzzal d lkukut, ur darneɣ ma sis nskar ɣ tmazirt. Taṭṭajint i ideqqi, iggi n tirgin, ɣinn hati ur nzerb s mani. Manik za? Ad tn ɣid nfl? Sgaddaɣ kullu lmasayil f ad rad d-ackiɣ. Kud nna ra nftu, rad d-yack bab n tgemmi, rad d-imun d lkamyu. D yan umeddakkul-nnes yan bulafiray, rad as-njemmel kullu aylli ur nra. Aylli d-yagurn, rad t-neg i lkamyu. Yamẓ tisura-ns, ad d-yawi Ṛebbi sslamt. Aywa, tyaqqnamt. Managur akka ẓrɣ ɛemmi Ɛiyad, tamɣart-nnes lalla Keltum, d iwis n ɛemmi Ḥasan, tamazirt n lejdud. Lli mu kkiɣ sliɣ dari 3 iseggasen, ay lliɣ dari 23 useggas. Wellah, inna ri yums kra n lɣuf tcaga. Tayri managur ad d-yack ɛemmi Lḥusayn d yelli-s Ṣfiya d temɣart-nnes. Tayri? Tayri mit? Tayri idammen d tin tawja. Tayri n f Ṛebbi. Iga-t lḥal a yiwi, yan dar ur telli tawja, ula dars yan, ur ra yaf ma t-in ilkmen ɣ lferḥ, ula ma t-in ilkmen ɣ izmaz n leɣyar. Ɛemmi igellin, izug 20 useggas. Isfaska sers ɣ tudert-nnes, ay ibnu tigemmi-nnes ɣ tmazirt-nnes, d wakal n lajdud-nnes. A gis izri ussan-nnes lli as-yugurnin. Ad aɣ-t-ijj Ṛebbi. Amin. Mani s rad d-ackin? Yaɣ-iyi umarg n ɛemmi. Ɛemmi-k Lḥusayn ɣ ur yucka azekka, rad ɣid ilin ifaẓen. Baba? Fiɣ-ak rrḍa. Bismillah. Is ixṣṣa a nḥeyyel nujad. Kemm a lḥajja d Zennuba, sujadamt yan mennaw ṭṭbas n lgaṭu n lluz n lemliḥ. Nekk a baba leḥlib d tiyni. Leḥlib d tiyni d tɣrit, ajj lxir-an i temɣarin, sthennant gis. Ma s ra zzawsɣ nekkin a baba ɣ lferḥ-ad meqqurn n tawja-yi d Naṣer? Kiyya a Ḥasan, awi-t ɣar ɣ lumurat n lfirma. Fiɣ-ak rrḍa. Waxxa baba. Mani ɣ ra injem wawtil i uṣeyyaḍi, issuḍa lẓerg, imṛas uṣkay, as-inn lbazi. Mani ɣ ra injem wa. Hay, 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 hay. Ḥsi. Zennuba? Ur jj ssneɣ is dark illa ugerḍ ifulkin. Is d ɣar agerḍ ifulkin a Zennuba, ha? Imma tiddi, imma turrut, imma tɛerrica. Wellah a weddi a Zennuba ur ka tskart ugayyu. Bla tnnit-iyi, bla yan jjaffar ad skreɣ dar lḥaǧ ḍarbeɣ kmin dars. Ur akk dark illa ma ɣ ad tezdaɣt. Mecka ra tilit iɣ d gik iẓẓa? Uhu ya ta, ziɣ tɣeccemt a Zennuba, rad as-iniɣ ad nezdeɣ ɣ uḥanu-ya nnit, lliɣ zriɣ 10 iseggasen ayad. Netta ra iẓra ar d irmi. Nexdem yad lli dars nekki ula kemmi ɣar s iḥelgan. Ṣṣayr ɣwalli, ɣwalli. Ma ra inna? Ay isxer Rebbi. Ukan nekkni ɣ akudan, ar asen-iddaɣ nttaru ma nniswulu i tmara, iɣ ncib nekkni. Ma s tnnit a Zennuba, ttukleɣ f Rebbi. Awa weddi, akk d aḥessi kiyyi d berka. Midden ar tḥeyyayn g biwen lli rad d-yack, terẓim nekk aṭṭarru-nu s ittihal. Sard ma wa lḥaǧ ẓer ma mu k-ira. Ma mu ira? Yak ur d ɣaya nnit a Zennuba. Acku lḥaǧ mnaw tikkal ay inna, iɣ ka tessent ad tsugt traktur, rad ak-skreɣ zzman-nnek. Iwa hat a Zennuba, hati teẓrit kullu ma illan. Sula d usgiddi iḍerfan. Awa lhemm-ns. Lkem-t-in ma mu k-ira. Iɣ ur iga litihal, hiya tammara. Mid zayad lli. Awa zayd, zayd, hati ra kem-ṭṭfeɣ. Ḥerru. Zennuba. Mani ɣ ra injem wawtil i uṣeyyaḍi, issuḍa lẓerg. turrit txellṣt i txeddamin lli ssukufnin imalass-ad lli ḍfarnt. Tajt irḍaḍn ar dik ẓrɣ lḥsab-nsn. Waxxa baba, mayan a gis illan. Ad k-iɛawen Ṛebbi. Amin a baba. Baba, tuznt Sberka, hati yucka-d. In-as ad d-ikcem. Uznɣ Sberka d Ḥessi ad d-ackin. F mit? Dadda Lḥaj. Dadda Lḥaj. Lḥajja. Labas? Skkus a Berka. Manza Ḥessi? Ur t-ẓriɣ. Dadda Lḥaj. Dadda Lḥaj, labas? Labas. Lḥajja, labas? Ḥessi. Nɛam a Dadda Lḥaj. Rad teddut tadggwat-ad s tgemmi-nneɣ taqdimt. Tawit dik yan umadir d yat tsarst d kra k-ixṣṣan. Tawit dik yan uxeddam ad ak-ittawsn. Hya ra s-t-nexlu a Dadda Lḥaj. A s-t-tawaḍ s lḥemḍ. Ih. Tesɣusm-t, truccum-t, ar da tsufu. Kiyyi a Berka, ad as-tawst nna mu tufit. Awi ṭamubil, txut nna ra txut, azekka ad dɣi tilit ur ta iffu lḥal. Tawit-nn kra lefrac ɣi, tsumt gis. Riɣ a s-t-id iffu lḥal tgay tuzdeɣt. Hya ra nn ɣinna a Dadda Lḥaj? Mit za? Tiremt ra ken-tlekkem ar ɣinn. Awa ɣar thenna a Dadda Lḥaj. Azekka ta lmaḥalt ra tskar ɣikka. Kiyyi dark sul yat twuri yaḍnin a Berka. Merḥba a Dadda Lḥaj. Iɣ izri uzekka, a ntilit ɣ ssuq lmiqqat n 10 ar takkẓin. Irwas is rad d-ilkem gma Lḥusayn, tarwa-ns d rrḥil. Asi-tn-id ɣ ṭmubil-nnek, tizwirt-asn dar aḍewwar. Yallah. Tawuri, a ken-ihenna Ṛebbi. Amin a Dadda Lḥaj. Yallah. Maf ra tṣlḥt tigemmi taqdimt? Rad am-sulmn ɣef mi. Bismillah Zina. Bismillah, ixlef Ṛebbi. Meḥjuba. Nɛam a sidi. Bismillah, ixlef. Rqiyya. Nɛam. Ixlef Ṛebbi. Ɛica. Ibba mammas. Bismillah, ixlef Ṛebbi. Bismillah, ixlef Ṛebbi, oui. Faḍma Mbark. Hayyi. Bismillah, ixlef Ṛebbi. Han nbbi amn yaw wass ɣ tɣrad-nni. Wak, wak. Mani s nbbi ɣayan tbbim tiɣrad-ns? Nnan yaw wass tuckit tuḍnt ur tsalat yat. Is aka ɣ tmlillit ar tadggwat. Manas? Han imalas ur gis abla s awssan. Awa nekkin a Faḍma ur a skarɣ ula ra kkaɣ abla ɣaylli ttiran ɣ lkunnac-a. D ɣaylli s iyi-inna baba. Hniya. Awa Ḥasan, hati ččiɣ ɣ tɣrad-inu. Han Ṛebbi. Iɣ tccit a Faḍma ɣ tɣrad-nnem, ddnub-nnem f kabra-nnun d Ḥessi. Ḥessi? Max Ḥessi issn ma iswurin ula ma yuḍn? Ar sers-nɣ ittaggwa yat twalt-nɣ snat ɣ imalas s iliḥt. Yak kullu imalas-ad izrin traktur-a igabl d walim. Mazza trit zḥamat kemmin a Hniya? Amẓ ha tiɣrad-nnem. A kent-ihenna Ṛebbi. Awa rja f Llah. Massa tawi. Yallah. Madani. Bismillah. Ẓriɣ tamɣart-ad-nnek ar tkccem laswaq lli taggu. Sul zeɛma tamɣart n kabra n ixeddamen-ayan. U ma rad ak-iniɣ a Dda Ḥasan. Tlkem-i ɣ sɣid bu tɣrad. Dari ttemmu ṣṣber iɣ a ẓerra zun lmunker-ad. Ar ak akis ɣin ma daɣ takkat. Ay ixeddamen ar tteqqlen. Lxlaṣ-nnun a Lmadani ur dari illa ɣilad. In-asn azekka niɣ ifaẓn. Ar d iḍher. Ar ad awa iḍher. Hatni da sidi in-asn tkiynit. Sfeld a tawi. Han lxlaṣ ur illa ɣassa. Wanna dar kra ma ittini inna-t ɣila. Nekk rmiɣ. Kiyyin ara isawal a Lmadani. D kiyyin a igan lkabran n middna. Iɣẓan-ak, kiyya nssen, kiyya ḍaḥya ṭṭun itmmara sul tgabl taḥ deg iswirn alla gayyu. Ma ken zayaɣen ɣila kenni? Timɣarin umẓent tiɣrad-nsent. Kra iga ttan gigun wanna ma ɣid ur tli temɣart-ns, tella ɣid illi-s, niɣ d ultma-s. Kenni nit ayan. Ahya tawi. Ɣar zaydat ɣ ṣṣber. Lmayit ur dars ma ittini willi sers ranin lqber. Yallah, ad dar twuri. Aw ken-iɛawen Ṛebbi. Asi xtadu, tffist inu turri-d daɣu. Ih, ḥessi. Ar wa tcwart urgaz is iga lkamyu. Wallah, brk ar ictta ɣwad uggan ɣilli ictta lkamyu. Ahya, mliya wakka kiyyi. Awa sidi lɛjb a iga ɣaya. Ma ira lḥajj tigmmi ad la tt-iṣlaḥ. Awa xtad a igan amẓ ljam ad tkcm ḥ izzḥam. Ḥessi, ar jlal ittṣlaḥ tigmmi lli as-d f lejdud-ns. Tigmmi lli ḥ d-ilul imɣur gis. Uhu ya brka. Ar bdda ttiniɣ is ad tswart f waqqan tiyni, tsyafat-ns tamimt-ns ɣ imi. Ziɣ d tagmat dyal Ṛebbi. Lɛjin ixmrn ɣ isggwi. Aywa kiyyi lli ur iɛjnn wala txmrt. Ma mu tiwit laxbar? Awa, kiyya brka tgit zud gma. Ur a fllak ḥḍuɣ yat. Sund mayt. Is tsktit lliɣ ak nniɣ ira-yi lxaṭr inu d nniyt inu ad lmdɣ ad sugɣ traktur? Aywa. Wa ur tzri f tjmaɛt an ḥtta s iwssan. Aylliɣ iyi-inna lḥajj: Ack-d a bugayadu ar tsugt traktur. Ar tɣawal tammara. Isxr-ak-t Ṛebbi. Awa ɣikan d xtad a brka. Ikka ugayyu nu nwuɣ ad t-ahlɣ. Nniɣ zeɛma ad ẓreɣ lḥajj ad dis mciwirɣ. Nniɣ a gma yak ur dis id aɣ ibellɣ Ṛebbi lmeqṣud. Tigmmi ad yak ur d-ikka mu tt-ira. Ahya? Yak ur dis ak iḥrg lejman kila sxelṭ ak zzit d waman. Mi? Ad ak ifk tigmmi, itahl-ak, iskr-ak. Ma tabarkit ad bɛda lila tahlt. Awa nniɣ, ur ad afeɣ ma iɛdrn ixf-ns i Zennuba. Awk a bucawk. Zennuba? Ḥessi! Ay! Nzl-d a wac uglif azelmaḍ. Ahya, ar thḍrt ɛafak ɣ min tgmmi-nnun. Mi, max ma s-t-yaɣn? Wa ma k-yaɣn kiyyi? Zennuba hati tarwa-nu a ɣ-t-inna Ṛebbi. Ar ẓr mani yaḍni. Tarwa-nk? Ya. Ad tarut ma k-inqqan a brka, amin gisnt ay amin. Ar ak bdda ttiniɣ a brka ur tzaḥamt. Ur ak tbayn i kiyyi Zennuba, ula tristi zzman, aylla ak nniɣ nekki ma illan. Ass ar k-qqleḥ kiyyi a Ḥessi, ar kiɣ iyi tnnit. Wani kra, wani kra fllak iɛfu Ṛebbi. Sin isggwasn a s-tt-ittɛlaf ḥ iselfan d uẓru ṭṭf iẓẓa. Ar iyi-tmmalat. Wa nenna ɣilli ranna. Is iqrrb ad tbidd f usiggl a ma ittaṣn. Asiggl? Ya. Brka ḥaqqan ur jju illa ma irẓan iɣzdisn-nk ɣ tillas-a. Iɣzdisn, kiyyi ra mu tn-irẓ war yalan, iɣ ad itɛmmr s uẓru d wakal, ar d iffu lḥal. Max, mani s ikkassi brka, yak inna-k lḥajj aws-iyi. Nekki, rad dduɣ ad gnɣ ya imik, ad nkreɣ taylgi. Awiɣ-d lfrac ɣ ddibu sgudiɣ ak-t-id ɣi. Aha. Skreɣ amarci transit, anava. Iliɣ nɣ ssuq ur ta tlkm 10. Ak iɛawn Ṛebbi, isgud tammara. Awk a bucawk. Tammara ur as-tekkit mani nekki ula kiyyi. Ack-id aw, ack-id aw. Ɛmru. Awa baba, ɣayad a illan. Ixeddamn ran tiɣrad-nsn, gan kullu taɣuyit. Ar d ak-t-nniɣ. Ayt tgemmi. Ɛla sslamt-k a Idder. Allah islmk a lḥajj. Ɛla sslamt-nk a gma. Xali labas? Labas. Mani kan kullu tgam? Labas a xali. Lḥamdulillah. Aywa, tiwit ṭṭumubil, tɛdl. Imrasen a lḥajj. Lbatri lli s ak-nniɣ a immutn. Iga-yas lmɛellem Brahim win ljdid, d'origine, ya 1%. Aywa, d mi tsul? Laxbar n lxir. Flɣ-n lberka imun d gma-k Lḥusayn d temɣart-ns d illi-s. Iḍfr-tn-id lkamyun n rrḥil. Awa, Ɣar ujadad. Awa ɛla sslamt-nsn. Yucka-d ɛmmi Lḥusayn d illi-s d tmɣart-ns. Merḥba. Dadda lḥajj, laxbar ssfraḥnin ayad, ass meqqurn ayad. Awa nekki samḥat-iyi, rad dduɣ ad ssanfɣ ṭṭumubil. Ar d-tqerrab. Zayd, zayd, ḥarruk. Ma s a sul tqqlm? Yallah a baba, yallah a inna. الحسين، ما الحسين، يا أخي يوم ما الحسين. الحسن، بارك الله، هاي وحدة مقورتك. على سلامتك أ حسين، على سلامتك، على سلامتك أ حسين، على سلامتك، على سلامتك. حسن، يا عمي. الله يبارك. لاباس، بخير، الحمد لله. حسن، يا يا سكر دايلي. يا بارك الله فيك، تعرفي. الحاج. يسلم ربي. مرحبا بكم. على سلامتك. مرحبا بكم. بارك الله فيك، الحاج. مرحبا بكم. يا أخي يومر بك يا كما. ولا نكي. على سلامتك يا كما. مرحبا بك تمازيرتنك. يا غ يومر كنك يا كما. يا غ يومر كنت تمازيرت اللي غ نلول، ما س تيويت لوقت د لرزاق أزواك. الحمد لله. اللي دي سكورن تامونت، يطبطي يا كما. مرحبا. مرحبا، بسم الله يا كما، بسم الله. ماخ ور يوفا نزوار نخور رحيل غ تكمي نو، فاد نازن أركاز ا؟ أوهوي، إلا ما يتكلفن س الخير ان، وصيغ يدر. يلا يا كما، مرحبا، مرحبا، مرحبا. والله ودي حسي. أر ضري زنت والين نو س إمطاون. تمز كولو كرا ن توشنت. ها، زر، زر. تاباغوغت أك يومزن ور توشنت. ياك أحسي، ياك. نكي نا يسن س الحق ن كماسن يان د إدامن يان. نكي اللي دار ور يان. لا بابا، لا ينا، لا كما، لا ولتما. حتى غويلي اللي يتسنكرن موتن، أتن يرحم ربي. عقد ا بركا، عقد ا، عقد. هاتي توشنت ا نك اس توتيت ا بركا. نكيني ور داري لا ولتما ولا كما. ماش دارك باباك د يناك اد اك تن ياج ربي؟ ما نسا تنسا. بابا د يمي هاتن غ تمازيرت. كيغ اسن 2 إسكواسن ايا. لان غيد نيغ د لان غ تمازيرت، ار بعدا تينيت طافغ تن. أكيك حنون إغ تليت غ تاسست. أما نكي ما را كيدي يحن أحسي؟ رق س غار إ زنوبا ا بركا. ار تسيكلت أحبيب د أورحيم. بركا، حسي. يلا اد نخوم نكامي غ تكمي. أما كيك يتحنون ا بركا يوشكاد. يلا، تمارا، الكرفي. أوك أ بوشاوك.